So hello guys, good morning and welcome back to the channel. Jotonon lamsogo tewise tinini vlog go ke ani famni vlog to ria balokha. Narona tewise tinini vlog lo kenai nai tongdi. Tai channel no katalang dokhe subscribe khaina di video nai to ka like kaise khaidi. Tai jesa mansak friends no share khai. Phaidi tinini puila room clean khai mani nai nai. Single ni ke ase gare patai. Sasung bola. Again daroni ke yang side do. Side kaisa ke ପରିଷ୍କାର no side kaisa ke no nugma khana akmo sui hap ke wasebane clean khaina puila na sing yang fast ni room no sula girana tabuk tima to utha aram se nang jagon bro hola to kudi ta girana bro tabuk no sori tong phajago tor bai khebla tai season ba haino tungani jara phaijak haino bagai kisa sori borok phumai khina tung phajak tongo tabukhe dino 2 bar ma thukro to kudi andake friends ang narok ano haikena support khai tongdi ani video no like khai di subscribe khai di tai jesa man share khai di narok ano support khai tongon bagai dalai belai hambai tabukhe room clean khlaibai kha borok nimo sudu drainage simi tongkho borok ma tai kisa tukuroi narak sini tarono in mas ka baikha ani wat to boni boyas to sing thik sasung maya tamni mane sing to alka farm ni siti phayong ke apro 2 mas rokun khana ani je hisabota an ro ke 3 mas ka kha engka total 5 mas khana ta boni umur phadi tabukhe morni bari gira wifi long gira wala mà đang khát trong hướng dẫn này mà nè
Abokhe mo subai kha tui bo tukurbai kha ba abokhe deher motom jak mani sino last omo asa tongko Naji tabuk pulani room bo cleaning kha second room bo haino gendrong ni bo haino cleaning kha yang drain rok bang no sap sutra tai masa last ni wakjek moni bo haino single room bo haino cleaning kha tabuk borok no adar na khe rima khata okay guys wak nok jotno clean khlaibe kha borok no adar nai di ani wak nok bungti heke clean heke pun wak khiro kri kha Guys, wak ni o je hereng bini kisa ya tego problem dok no phunugana iko ya tego iko okay tang je no heng dok ha okay o thambui kotor tam saprang mane abo bohano daily no phai war phai borok no buthar ka chi no 5 ta 6 ta hai moton buthar ka hai pa tong masa moso awon bagai jang kha okay mon na treatment lang dok ta iko guys abon bagai yang tabuk doktor baki kok solai na atam ni bagai hayang kha joton da solai thana ni abki jong kha guys amosik ke bongno jotno khai tonoi bo dimni wani wai tham tukurei bongno chamung nungmu musik kaham ge chari ton to phon se problem phayo gutam khainai nai di je kono kathang manai ni ke problem phayo no phayo hai sikoke abon bagai ni seng jotono alert ma tongnai mal mata rok kuno jora phono magana ingya tai ko okay abon bagai chung joto farm khaine rok eko asta asta hekana experience ngai knowledge ngai o wak ni kisa problem phai dong khai athego bothrai kachak ngai okay baria sani bono tabo treatment ni bagai ব্যবস্থা ma khainai ta tabo khe wak ada rigrana bon bagai khana sokbai ta selarong mas rigrana ta mau ke pawai kan ada rumah lu kan coba yang masih morong mamang sekarang jago Delhi na dol sarana nanis nah thasa ni se bar kali tam ke bar no rekha punglai mane mara suka wo abon ye thiko kasa ko bos kan ye thik bos rai mo to au doctor ma phone ta muni cho không muni iko muni omereng ayang buskan yete yagra kormo muni cho
Ini sek layu bro mapre. Salak kamu mau? Yang sakti fai kolok ke rongkung di motif basuh fai. Bro ke sakti nggak bindas. Guys, ini wak nok sumarok tai adar marok nok kitcha punuka video no baheng jaka naithok jaka hangke like khaidi comment share khaini tapok di channel ko tarang dakta subscribe khaidi khaini hite se koi jagon rok no okay next vlog o malai lai bye bye.